Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студи Гогаты Марат абон нӕ программӕйы. Уӕлдай цӕстдард республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй Битарты Вячеслав бабар кодта йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын. Хицӕн фарста сӕ цӕрӕнбынӕттӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Цӕгат Ирыстоны бирӕвӕрсыг центрты куыст чи дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Сӕ бынат ссардтой ӕгас Уӕрӕсейы хуыздӕрты номхыгъды. Ӕмӕ кӕд нӕ республикӕйы фӕзындысты цалдӕр азы размӕ, уӕддӕр адӕмӕн ныридӕгӕн сты ахадгӕ. Абон нӕм ӕрцыди уазӕг Европӕйӕ. Мӕ сывӕллӕттӕн радзурдзӕн биологийы цы ног хабӕрттӕ цӕуынц, уыдон. Сывӕллӕтты технопарк Кванториум ссыд Александр Глотов, Швейцарийы институты ахуыргӕнӕг. Лекцитӕ фӕкӕсы Европӕйы раззагдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ бавгъау кодта Дзӕуджыхъӕуы ӕрыгон биологтӕн дӕр. Абон 16 сахаты 16 минутыл физиотерапевтон рынчындоны бӕстыхай Маркусы уынджы фӕздӕгӕй нал зынд. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зынгсирвӕзты рауад бӕстыхайы пъадвалы. Сыгъдысты дзы гобӕттӕ ӕмӕ хуыссӕны цъӕрттӕ. 113 адӕймаджы ӕвӕстиатӕй рацӕуын кодтой. Уыдонӕй 98 сты рынчынтӕ, иннӕтӕ та уагдоны кусджытӕ. Хъыгдард дзы ничи баййӕфта. Арт ахуыссын кӕныныл архайдтой 56 адӕймаджы ӕмӕ 14 техникон иуӕджы. Сахатмӕ зынгсирвӕзт аиуварс кодтой, ныр ын йӕ аххосӕгтӕ бӕлвырд кӕндзысты. Вызов был по рангу номер два, объект с массовым пребыванием людей. После того, как мы убедились, что все люди были эвакуированы и пожар локализован, мы снизили до 1 бис. Социалон хуызты апарахат хъусынгӕнинаг завод «Электроцинк» ногӕй кусын кӕй райдыдта, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕвдисӕн сси мӕнӕ ацы видеоӕрмӕг. Пайдагӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыстуаты цыдӕр ссыгъд. Горӕты цӕрджытӕ хъаст кодтой, уӕлдӕфы кӕй банкъардтой карз тӕф, федтой дзы фӕздӕг дӕр. Ацы хабары фӕдыл дзуапп радтой заводы минӕвӕрттӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстуаты зынгсирвӕзт не рцыд. Байхъусӕм сӕм. Уый раст нӕу. Нӕ горӕт цӕрджытӕ дӕр ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр мӕ зӕгъын мӕ фӕнды, уый у пар, ӕнӕуи пар, кӕцы цӕуы донӕй, кӕцы ис Вельцехы, она закольцована. Это все, значит, идет на охлаждение подшипников. Ӕрдзӕн ӕмӕ уӕлдӕфӕн ницы зиан хӕссы. Раздӕр куыд ныхасгонд уыди заводы хицауад ӕмӕ республикӕйы хицауадимӕ, афтӕмӕй завод цӕттӕ кӕнӕм консервацимӕ ӕмӕ цӕмӕй аппаратурӕйӕ цы цинк ма дзы баззади, уый равдӕлон кӕнӕм, уый тыххӕй кусы дыууӕ цехы. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ма дзуапп радта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы пресс-секретарь Хъӕлыцты Таймураз дӕр. Технологический процесс, необходимый для постановки завода «Электроцинк» на консервацию, проходит согласно протоколу. Производственной деятельности заводом не осуществляется. После всех необходимых приготовлений и мероприятий завод будет законсервирован. Сейчас принимаются меры, которые позволят предложить рабочие места сокращаемым работникам электроцинка. Частично этот вопрос помогут закрыть действующие заводы республики, которые нуждаются в специалистах с опытом работы, а также бизнесмены, готовые помочь с их трудоустройством. В скором времени возможность трудоустроиться появится и на создаваемых на площадках завода «Бином» предприятиях по изготовлению светотехники «Заря Осетии» и дочернем предприятии КАМАЗа по ремонту грузового транспорта. Некоторое время назад в связи с прекращением деятельности электроцинка под вопросом оставалась дальнейшая судьба социальных объектов УГМК, расположенных на территории Северной Осетии. Эти объекты важны для республики, поэтому глава РСО «Алания» договорился об их передаче в ведение республики. Они будут приняты на баланс и продолжат функционировать на благо жителей региона. Битарты Вячеслав бабар кодта, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмы цӕрӕнбынӕттӕ фыццаг уӕладзгуытӕм раивын. Уый тыххӕй фехъусын кодта инвалидты реабилитацийы центры цы ӕмбырд сарӕзтой, уым. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2017 азы цыппар адӕймагӕн радтой сӕрмагонд фатертӕ Дзӕуджыхъӕуы. Ивгъуыд аз та ахӕм хӕдзары ӕрбынат кодтой иу бинонтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕххуысхъуаг бинонты нымӕц хъӕуы сбӕлвырд кӕнын. Икъаты Русланбег куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ архайынц фыццаг уӕладзгуытӕм 20 бинонтӕй фылдӕр раивыныл. 2012 азмӕ се ппӕт дӕр ратдзысты фатертӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн медицинон уагдӕтты цавӕр уавӕртӕ аразынц, уый тыххӕй дӕр. Битарты Вячеслав бабар кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕн алы рынчындоны ӕмбӕлгӕ агъуыстытӕ сифтонг кӕнын. Уӕлдайдӕр, ныртӕккӕ арӕзтадон куыстытӕ цы медицинон уагдӕтты цӕуынц, уым, Ӕрыдоны рынчындон ӕмӕ фелсырон-акушерон пунктты. Ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырды та дзырдтой Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты 2030 азмӕ стратегийы тыххӕй. Разамынд ын лӕвӕрдта вице-премьер Фадзайты Ӕхсарбег. Ныхас кодтой ӕхсӕнадон дискусситы рӕстӕг. Ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ культурӕйы фӕлгӕты архайджытӕм цавӕр хъуыдытӕ ӕмӕ курдиӕттӕ фӕзынд, ууыл. Сӕйрагдӕр ӕнӕниздзинады тыххӕй. 2030 азмӕ нӕ республикӕйы хъуамӕ сырӕза нырыккон технологитӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм медицинон къабаз. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг фылдӕр ӕргом аздахдзысты ӕппӕт цӕрджыты диспансеризацийӕн сӕрмагонд системӕ саразынӕн. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, интернеты бастдзинады фӕрцы хуыздӕр медицинон уагдӕтты кусджытимӕ хъӕуы ӕмгуыстадыл бакусын. Цӕмӕй ахӕм авналӕнтӕ республикӕйы районты дӕр уа, уый тыххӕй сифтонг кӕндзысты хӕрзхъӕд бастдзинад. Ныридӕгӕн ацы аз хъуамӕ Цӕгат Ирыстоны фӕзына мобилон фелсырон-акушерон пункт, цӕмӕй хӕххон хъӕутӕм дӕр цӕуа. Уымӕй уӕлдай ма кусын райдайдзӕн санитарон хӕдтӕхӕг дӕр. Нӕ республикӕйы зӕххытӕй куыд пайда кӕнынц ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабазы цавӕр проекттӕ ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй ӕрдзырдтой оперативон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, фарон аз Ӕрыдоны районы радих кодтой зӕххытӕ, цӕмӕй дзы инвестицион проекттӕ аразын райдайой. Хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг бабар кодта муниципалон сконды разамындӕн программӕйы куысты тыххӕй бӕлвырд информаци сӕмбырд кӕнын. Уыимӕ ма республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады бӕрнмӕ гидротехникон амӕццӕгты раттынӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын. Хъӕбӕр коммуналон хауӕццӕгты фарстайы фӕдыл Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбеджы фӕнды, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы администрациимӕ районтӕ иумӕ регионалон оператортимӕ ӕмгуыст кӕной. Уыимӕ ма горӕты администраци хъуамӕ бацӕттӕ кӕна курдиӕттӕ Дзӕуджыхъӕуы санитарон-эпидемиологон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Цӕгат Ирыстон национ проектты бацархайынӕн ахсджиаг бадзырдтӕ бафыста федералон профилон министрадтимӕ. Ныр, цӕмӕй нӕ республикӕйы цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой, уый тыххӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты, уыдонӕй хъӕуы раст спайда кӕнын. Мӕскуыйаг уынджы ӕртыккӕгӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзары фӕстӕ цы арӕзтад цӕуы, уый ӕрлӕууын кӕндзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Бынӕттон цӕрджыты зӕрдӕмӕ уый нӕ фӕцыд ӕмӕ сӕ хъаст бахастой хицауадмӕ. Уый тыххӕй ма уын нӕ раздӕры программӕты хъусын кодтам. Адӕмы фӕнды, цӕмӕй уыцы бынаты саразой ирхӕфсӕн парк, фӕлӕ зӕхх хаццоны чи райста, уымӕн дзы бар ис иууӕладзыгон бӕстыхай саразын. Ныр хъуыддаг иннӕрдӕм аивта. По поручению главы Республики Северная Осетия-Алания Вячеслава Битарова, руководитель администрации города Владикавказа Борис Албегов провел переговоры с собственником земельного участка по адресу Московское шоссе 3Ж, в результате которых владелец согласился прекратить строительство. Кроме того, по желанию жителей указанная территория будет благоустроена как зона отдыха, в том числе при содействии жильцов многоквартирного дома. Цӕгат Ирыстон бацахста ӕртындыккӕгӕм бынат бирӕвӕрсыг центрты куысты хӕрзхъӕддзинады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Уыцы хатдзӕгтӕ скодтой 2018 азы бирӕвӕрсыг центрты ӕппӕтуӕрӕсеон хуыздӕрты номхыгъдмӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны ацы уагдӕттӕ фӕзындысты цалдӕр азы размӕ. Ныридӕгӕн ӕнтыстджынӕй кусынц. Адӕмӕн дӕр бирӕ ӕнцондзинад хӕссынц. Сӕ куыстимӕ сын лӕмбынӕгдӕр базонгӕ не сфӕлдыстадон къорд. Коммуналон лӕггӕдтӕ кӕнӕ паддзахадон фиддон бафидын, бынтӕ закъонмӕ гӕсгӕ ныффидар кӕнын, дохтырмӕ хи ныффыссын. Ӕппӕт ацы лӕггӕдтӕ скӕнын ис иу ран. Ахӕм фӕткыл кусынц бирӕвӕрсыг центртӕ. Мӕздӕджы районы цӕрджытӕн куысты ахӕм фӕтк рагӕй у зонгӕ. Ивгъуыд аз та центры сарӕзтой ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ бизнесы рӕзтӕн дӕр. Амалхъом адӕмӕн баххуыс кӕнынӕн дзы фӕзынд сӕрмагонд хайад. Йе руаджы бынӕттон цӕрджытӕ ӕрмӕст сӕ гӕххӕттытӕ не скӕнынц, фӕлӕ ма ӕппӕт фӕрстытӕн дзуӕппытӕ дӕр райсынц. Зӕгъӕм, амалхъом адӕмӕн цы гранттӕ фидынц, уыдоны тыххӕй базонынц. Се хсӕн райдайӕг фермертӕн ӕххуысы, фосдарыны, бинонты фермӕтӕ срӕзын кӕныны, стӕй амалхъом адӕймӕгтӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ ног куысты бынӕттӕ саразыны программӕтӕ. Дыууӕ гранты дӕтты хъӕууон хӕдзарады министрад, фӕйнӕ иу гранты дӕттынц кусӕндӕттӕн комитет ӕмӕ экономикон рӕзты министрад. Базонгӕ вӕййӕм, курдиат бадӕттынмӕ чи хъавы, уыимӕ. Цы къабазы йӕ кусын фӕнды, уый дӕр сбӕрӕг кӕнӕм. Кӕд хъӕууон хӕдзарады фӕнд кӕны, уӕд фыццаджыдӕр кӕм регистрацигонд у, уый базонӕм. Цӕмӕй грант рамбула, уый тыххӕй хъуамӕ регистрацигонд уа хъӕуы. Консультацийӕ уӕлдай ма бирӕвӕрсыг центрты амалхъом адӕмӕн аразынц ӕндӕр лӕггӕдтӕ дӕр. Бирӕты фӕфӕнды хицӕн амалхъом адӕймаджы гӕххӕттытӕ скӕнын. Уымӕй уӕлдай ма дзы феххуыс кӕнынц исбон регистраци скӕнынӕн дӕр. Ацы лӕггад у тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ хицӕн амалхъом адӕймаджы гӕххӕттытӕ фӕкӕнынц горӕты, районы нӕ фӕлӕ. Уымӕ гӕсгӕ Мӕздӕджы цӕрджытӕн ацы лӕггад у тынг ахсджиаг. Горӕтмӕ цӕуын сӕ нал бахъӕуы, ам районы сӕ гӕххӕттытӕ скӕнынц. Бирӕвӕрсыг центрты хызты ӕппӕтуӕрӕсеон хуыздӕрты номхыгъдмӕ гӕсгӕ, 2018 азы цӕгатирыстойнаг центрты куыст банымадтой ӕнтыстджыныл. Республикӕ бацахста 32-ӕм бынат. Бирӕвӕрсыг центрты разамынд зӕрдӕ ӕвӕры, дарддӕр дӕр хуыздӕр ӕнтыстдзинӕдтӕм сӕ куысты кӕй тырндзысты, уымӕй. Биджелты Берта, Тинатин Музашвили, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Контрактмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон службӕмӕ кӕй фӕнды ацӕуын, уыдонӕн абон радон хатт сарӕзтой фембӕлд. Ӕвзарӕн пунктмӕ цыдысты алыхуызон фарстатимӕ. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуы бадӕттын курдиат, уый фӕстӕ та психологон тест ацӕуын. Дарддӕр сӕ хъӕудзӕн медицинон иртӕстытӕ раттын ӕмӕ сӕ физикон цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнын. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ фыццаг контракт бафыссыны тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы гражданиныл хъуамӕ цӕуа 18 азӕй 40 азы онг. Ӕфсӕддон службӕйы уӕвыны бар ис, фӕндзайазон кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Фӕстауӕрцы хыгъды чи ис ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады ӕвдисӕндар кӕмӕ ис, уыдонӕн дӕр сӕ бон контрактон службӕмӕ ацӕуын у, кӕд ӕфсады ӕппындӕр нӕ уыдысты, уӕддӕр. Ӕвзарӕн пункты разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй сӕ курдиӕттӕ чи бадӕтты, уыдон ӕцӕгӕйдӕр уой дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ контрактмӕ гӕсгӕ службӕ у федералон паддзахадон службӕйы сӕрмагонд хуыз. Адӕймаг ацӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы гӕрзифтонг тыхты, ӕрмӕстдӕр барвӕндонӕй. Контрактмӕ гӕсгӕ ӕфсады службӕ кӕнын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны. Уый хорз хъуыддаг у. Ацы аз хъуамӕ равзарӕм 1100 адӕймаджы. Арвитдзысты сӕ Хъырыммӕ, город Новочеркасскмӕ, уымӕй уӕлдай ма Буденновск ӕмӕ Волгоградмӕ. Стӕй ма сӕ бар ис контрактмӕ гӕсгӕ службӕ хӕссын Гудаутайы ӕмӕ Цхинвалы дӕр. Швейцарийы ахуыргонд сарӕзта лекци сывӕллӕтты технопарк Кванториумы ахуырдзаутӕн. Александр Глотов у Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг. Каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Ныртӕккӕ у Швейцарийы молекулярон биологийы институты ахуыргӕнӕг. Фӕкӕсы лекцитӕ Европӕйы раззагдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ бавгъау кодта Дзӕуджыхъӕуы ӕрыгон биологтӕн дӕр. Александр Глотов сывӕллӕттӕн радзырдта генты инженери ӕмӕ молекулярон биологийы къабӕзты фӕстаг иртӕстыты тыххӕй. Ахуырдзаутӕм фарстатӕ дӕр фӕзынд. Ахуыргонд сын бӕлвырд дзуӕппытӕ радта. Лекцийы фӕстӕ Александр Глотов фембӕлд ахуыргӕнджытимӕ, стӕй ӕркаст бӕстыхайы кусӕнгӕрзтӕм. Уымӕй уӕлдай ма технопарчы ахуырадон пълӕнттӕм бахаста ног хъӕппӕристӕ. Абон нӕм ӕрцыди уазӕг Европӕйӕ. Мӕ сывӕллӕттӕн радзурдзӕн биологийы цы ног хабӕрттӕ цӕуынц, уыдон. Цӕуыл кусынц, уый дӕр радзурдзӕн сывӕллӕттӕн. Сывӕллӕтты дӕр тынг фӕнды базонын биологийы цы ног хабӕрттӕ цӕуынц, уыдон. Компаниты къорд «Бавария»-йы продукци хуыздӕрыл банымадтой Мӕскуыйы. Равдысты куыстуат архайдта фыццаг хатт. Схорзӕхджын сӕ кодтой сызгъӕрин майдан ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны дипломӕй. Равдыст арӕзт ӕрцыд ӕркаст Уӕрӕсейы сӕйраг бӕгӕны 2010-ы фӕлгӕты. Мадзал архайдтой 304 раззагдӕр компанийы. Жюрийы уӕнгтӕ уыдысты 114 дунейы хуыздӕр эксперты. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ конкурс дыккаг хатт кӕй сарӕзтой Мӕскуыйы паддзахадон хойрӕгты кондады университеты. Баварияйы сӕйраг технолог Цхуырбаты Азӕмӕты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы уӕлахиз у хорз хъуыддаг, разӕнгард сӕ кӕны фидӕны ныфсджын ӕмӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕнынмӕ. Конкурсы архайдтой 300 бӕгӕныфыцӕн компанитӕ ӕмӕ нын ацы уӕлахиздзинад бантысти ӕрмӕстдӕр нӕ къорды фыдӕбоны тыххӕй. Ацы уӕлахиздзинад нын бар дӕтты ӕппӕтадӕмон ӕркаст «Пиво звезда Европы» архайын. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уыд экологон равдыст, сарӕзтой йӕ ахуыргӕнӕндоны студенттӕ. Сӕ командӕ «Сансара», зӕгъгӕ, архайы ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Зеленый вуз России-йы». Ӕркасты фӕлгӕты цӕуынц алыхуызон эко-квесттӕ кӕй хонынц, уыдон. Равдыст та у ӕркасты хӕслӕвӕрдтӕй иу. Йӕ архайджытӕ хъуамӕ зӕронд дзаумӕттӕ ӕрдзӕн зиан чи хӕссы, уыдон сног кӕной. Зӕгъӕм, дидинджытӕ ӕвӕрӕн чингуытӕй арӕзт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Райсом алкӕй бон дӕр уыдзӕн ноггонд дзаумӕттӕ ӕрбахӕссын армукъамӕ. Мы знаем, что загрязняются. Дон чъизи кӕй кӕны, уый алчидӕр зоны. Пластик нӕ ӕмбийы, хӕссы стыр зиан. Мах хъуамӕ адӕмӕн бацамонӕм, хауӕццӕгтӕ раст куыд ӕппаргӕ сты, уый. Ӕнӕмӕнг сӕ дих кӕнын хъӕуы. Ацы фӕлладуадзӕн бонты Евгений Вахтанговы номыл театры уыдзӕн спектакль «Приличные девушки» премьерӕ. Йӕ режиссер Богдан Петканин у Болгарийӕ. Цӕгат Ирыстоны йӕ фыццаг хатт не суазӕг кодтой. Ныридӕгӕн йӕ къухы бафтыд цалдӕр спектаклы сӕвӕрӕн. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн систы уарзон. Ныр та театры артисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц премьерӕмӕ. Куыд уый федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Нырма уал ӕнӕ сценикон уӕлӕдарӕс ӕмӕ декорацитӕй, афтӕ Вахтанговы номыл уырыссаг театры артисттӕ цӕттӕ кӕнынц спектакль «Приличные девушки»-йы премьерӕмӕ. Спектаклы ӕвдыст цӕуы ӕртӕ хӕлар чызджыты хъысмӕт. Сӕ бӕллицты фӕдыл стыр горӕтмӕ ацыдысты. Алкӕмӕ дӕр дзы ис йӕхи нысӕнттӕ. Уыдон ӕххӕстгӕнгӕйӕ бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой. Уырыссаг театры актрисӕ Алена Бондаренкойы хъайтар спектаклы у сӕйрагтӕй иу. Я играю одну из девушек, которые приехали. Спектаклы хъазын чызджытӕй иуы фӕлгонц. Сюжетмӕ гӕсгӕ мӕ ном у Анна. Анна у хъӕздыг бинонты чызг. Йӕ тызмӕг бинонтӕй ралыгъд ардӕм. Сфӕлдыстадон дӕсныйад уыд йе стырдӕр бӕллиц. Спектакль ӕвӕрынц Леонид Адамовы уацмысмӕ гӕсгӕ. Уӕлдай цымыдисаг та уымӕй у, ӕмӕ актертӕ сценӕйыл зардзысты, кафдзысты ӕмӕ цӕгъддзысты музыкалон инструменттыл. Актертӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц цалдӕр мӕйы. Спектаклы хореограф у специалист Сергей Никульшин, ссыдис Ростовӕй. Нӕ кӕфтытӕ рагӕй цӕттӕ кӕнӕм, ивгъуыд аз ноябрӕй абонмӕ. Профессионалон кафджытӕ не хсӕн нӕй, фӕлӕ нӕ Сергей Никульшин ахуыр кӕны профессионалты хуызӕн кафын. Спектаклы режиссер Богдан Петканин ӕрбахуыдтой Болгарийы. Цӕгат Ирыстонмӕ цыппӕрӕм хатт ссыд. Йӕ къухы бафтыд республикӕйы цӕрджытӕн уарзон цы спектакльтӕ систы «Лес», «Зануда» ӕмӕ «Любовь, несмотря ни на что», зӕгъгӕ, уыдон сӕвӕрын. Интересно, искренне надеюсь, что будет состояться. Нӕ спектакль хуымӕтӕг нӕу, ныфс мӕм ис, адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй бацӕудзӕн. Ис нын дзы кӕфтытӕ, заргӕ дӕр дзы кӕндзыстӕм. Уымӕ гӕсгӕ та актертӕн дӕр ӕмӕ режиссерӕн дӕр сӕ куыст зындӕр у. Ныртӕккӕ артистты къорд бӕстонӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц премьерӕмӕ. Бирӕ йӕм нал баззад. Уымӕ гӕсгӕ актертӕ иу сахат дӕр улӕфыны рӕстӕг нӕй. Уӕдӕ сӕм фидӕны стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый дызӕрдыггаг нӕу. Пелиты Сабинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!